chini borom gwnang Hridoy Debbarma koinai bini sinimung ri achukna bagwi. Tei joto oro tangsa achukjak chini Long live, long live. Bomari o buchinai. Bomari o buchinai. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live, long live. Harika, harika. Wngwi tongkha, khwna bo bubagra phainai, aro bo khorang thik khaina nango, haiphano ang bisi khorang kotor khe sayawi chaitoknai, chini je kokno chwng sanani hai si. Hasing belai nangkukmani kok sai thangkha, chini joto leaders rok, ang bo obo haino ma tongo hai si. Nai naimani joto program o thangwi nai naikha. Tipra Mothani je borok rok khai daily apple chawi mwkhang chwngma hai kwchwng kwchwng mwnijak nugo. BJP rok khai duma biri cigarette nwngwi mwkhang somma hai tangwi jani kosom kosom khe kao. Borok khe salai kun, kun bahan rok chalaio, desi tok chalaio, hai phano bwkha o khe tongthokma maya. Chwng khe gangla gudok rok chawi bo tangwi jani khakchangma mano, obo hai tabukni poristiti hai si. Jai hok, chini choba BJP bai chobani sai phano teibo kotor kuk. O choba hwnkha hwnkhe party versus jati. Ekdigi hwnkha party ni sobse shoktisali, prithibi o BJP hai tabuk se langkha kotor party kwrwi khu. Millions o sana thangkha hwnkhe 180 million tongo, 180 millions. Crores o sanani thangkha hwnkhe 18 koti membership bongni tongo. Rang o budget sanani thangkha hwnkhe hazar hazar koti bongni BJP ni fund o tongo. Aboni bagwi o fight, o choba BJP sobse prithibini shoktisali party versus jotto Tiprasa thansa wngmani choba. O BJP ni party tai jati, o choba o kunu dino party paiya, jati no kwplai wngnai. Jati kwplai wngnai. Tang hwnkhe jati o je choba khainai rok, rangchakni masong, rangchakni chini okra chakra rok, jotto borokno ha bubagrano hamari rwnani bagwi, ha bubagrano chubanani bagwi, jani jani je mantwi chubalai tongo hai se. Maharaj o dino ano bisingo sao. Jephuru bo thango, public rok bai malainani bagwi, khoroksa bwrwichwk bai bo malai kha phung. A bwrwichwk chakrajwk bono thik 50 teka note rok budui yaphar khna. Abono nawi bubagra yago nawi belai khe khatung khaja nangjakmani kok chwng khnao. Karon rang puisa chini BJP hai kwrwi wngwi mano. Kintu je hamari bubagrani proti rwui tongo, a hamarino BJP ni jeswk phano rang sarok di, jeswk phano sontrasbadi khai di, kunu dino Tiprasani hamari, Tiprasani hamkraino borok mechenrwi manya. Tini norok nuk khna, brother Andrew sanani chaitok kha, belai nangmani kok. Koyek din swkango BJP ni hoite kaisa manifesto kok kha. A manifesto o borok tamo swikha, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, ADC, je tabuk chwng tongwi tongmani, obo bo ADC no. O ADC no change khaiwi TATC, Tripura Autonomous Territorial Council hinwi borok swnamnai hinwi sao. Orthat je chini hani odhikar tong tongmani, chini borokni bagwi simi tongmani, o hani odhikarno bwskangni salo swbai sukrup sibi sinai, dokhol khai sinai, agi khai sudu matro basonni bisingtwi simi se Honorable Mukhyamantri Doctor Manik Saha sao. Tabukai likhito babe bo borok swi rwkha Tiprasa rokni hano seksinai. Hwnkhe norokno wansugwi naidi, rangchakni masong. Norokno bwkhao bichar khai naidi. Hakchal hakchal kok, kotor kotor kok, jaga jagao thangwi chwng rang rini kok saya karwi, 1 minute bwkhao chinta khai naidi. Bobishoto chini o TTADC ha simi se tongo. Tiprasarok thangwi thangnani, Tiprasarok tongwi tongnani. O hano tini seknai hwnai party no chwng logi da rimano? Mano mano? Mano mano? Logi rimaya chwng. Je party chini basa amani kok Kokborokno segwi nanani kok sai tongo, 200 bosor andolon khaibo nongni basani odhikar no riya hwnwi phwlang phwlang BJP party sai tongo. Sei BJP party no chwng logi rwi da mano? Vote rwi da mano? Maya. Je party Bangladesh ni borokno aswk khasuk changwi hamjagwi chini hao toninani bagwi Citizenship Amendment Bill pass khai, kaisa bill, Citizenship Amendment Act, Bangladesh ni borokno Tripura rajyo o tubunani bagwi borok bill pass khaio. Ar Tiprasarok andolon khaikha, Bangladesh ni borok already chini hao kuplung wngkha, chwng tai naraknani phan kwrwi kha. O Bangladesh ni borok rokno kubuni rajyo o twlang sidi, Rajasthan hai rajyo aswk kotor tongwi tongo, Maharashtra hai rajyo aswk kotor tongwi tongo, Punjab hai tongwi tongo, Gujarat hai tongwi tongo, abo hai rajyo o twlang thang sidi hinwi chwng Jirania Madhava andolon khaima kai chwngno kai khaklap nai kogo. Bangladesh ni borokno tubunani bagwi se aswk khe bill pass khaiwi mano, Tiprasa rokno khe khaklabo kogo. A party no chwng vote da rimano? Mano, mano? Maya. Tini bichar ma khainai chwng. Ano onek kisu sajaka. Je dinni simi ang nomination rwkha, sei dinni simi 25 tarikh no borok press briefing ni bisingtwi saklaikha. Ramchandra Ghat o bairani borok, bohiragoto borok phai sokphaikha, bono chwng mechenwi lathi rwui bono baira khaima honai. Tini ang thasing samani, Bangladesh ni borok oro tubnani bagwi bini party chinta khaiwi Tiprasa rokno khaklabo kogo. Bangladesh ni borok tubui mukhyamantri chariwi Agartala o kotor kotor building tangriwi Tiprasa rokno khe mwkhwtwng phalnai rokno sudu se lik chomni go lathi rwui bujago. Tini norok no wansuk naidi. Ang khoroksa Tiprasani nukhungo achainai, ang khai bohiragoto wng thangkha, je borok Bangladesh ni hai mukhyamantri chakha, chini dophano satokha, chini dophani jotto odhikar nakha, bo khaiba khasuk changwi thangkha. Tini ang ma sao bar bar, je jaga thango a kokno sao. Brother David, borom gwnang David Debbarma, hoito bo jolijakmani bai, naslejakmani bai, ano lamsoka. Kintu ang bono sajak, Mandaio phaikha hwnkhe jotoni sai bisi maya khlaiwi bono hamjakma ang rwnai. Karon borok hwnkha hwnkhe, borok khe jolimani tir chini bwkhao kogo, naslemani tir chini bwkhao kogo, nafratni tir chini bwkhao kogo. Chwng hwnkha hwnkhe Maharajni netritwe hamjakmani tir se bongni bwkhao koknai. Tai o hamjakmani shokti jephuru bongni bwkhao habwi anw BJP khai tongphano borok bo yakarwi ma phainai hai se. Karon hani odhikar chwng santini, bwsani odhikar chwng santini, chini borokni rights ni kokno chwng satini, David takhuk bo khobjago. Chwng hani odhikar mankhai takhuk David bo mannai, chwng bwsani odhikar sankhai takhuk David bo mannai. Chini chinta hwnkha hwnkhe Tipra Motha simi success wngnani ya. Jotto Tiprasano mwthangjak tu, a kokno twi se chwng tini saima tongo. Kintu wansugwi naidi, Tripura rajyo o 42 lakh jonosongkha tongmani bisingo matro 14 lakh Tiprasa se chwng. O 14 lakh Tiprasa jodi bakjagwi thangkha hwnkhe chobao chwng kwplai wngwi maya, rangchakni masong. BJP khainai Tiprasa, CPM khainai Tiprasa, Tipra Motha Tiprasa, IPFT Tiprasa, Congress khainai Tiprasa, Jamatia, Debbarma, Kaipeng, Rupini, Molsom, Nuatia, Murasing, Riyang, Tripura, jotto chwng jodi khakjagwi thangkhai, 14 lakh Tiprasa bak wngwi thangkha hwnkhe, chwng bwskangni salo kwplai wngwi maya. Aboni bagwi bubagra sao, jotono chwng pal baksa wngwi thansa ma khainai. O prithibini shoktisali party no hari rwna hwnkhe Joto Tiprasa thansa wngwi choba ma khainai. And je time o chwng thansa wngwi choba khaino, duniani kuno shokti chwngno mechenwi manya. Tangwi hinkhe borok khai bairani phaiwi chini ha seknai rok, chini khai soyung proman se chini ha. Tai o soyung proman ni bising soyung chini raja se tabuk phano kwthang tongkhu. India o ekmatro royal chair hinwi jottoni kuchugo sinijak tongnai abo chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya Debbarma. Khe je bosongo soyung laibuma se kwthang tongkhu, a bosongno mechenwi da mano? Mano, mano? Maya. Bwskangni salo chwng kwplai wngnani thangwi tongo. Phiya o kwplai wngthani chwng muchungya thasingma ano dada saka. Onek bar bo kwbangma bini speech o saka. 17 tarigo chwngno Bijoy misil khai rwdi. Kintu ang dukhu nango, Tiprasa hani odhikar sanwi, bhasani odhikar sanwi, next generation ni rights ni kokno sanwi kwplai wngmani dino tai khoroksa ni takhuk song BJP khainai rok borok dukhu nangjak wngnai 17 tarigo. Tai khoroksa CPM khainai ani takhuk song borok dukhu nangjak wngnai. Chwng naio jotto Tiprasa se tongthokmani bisingtwi bubagrano logi rwui o chobao phaito. Je dino chwng tongthok laijak hani odhikar ni bagwi ani takhuk BJP khainai rok kintu borok mokjak wngnai. Abono se ang khe dukhu nango hai se. Karon chini choba Tipra Mothano kwplai khainani bagwi simi choba ya. O choba hajar bosor chini Tiprasa sinijak tu hwnwi chwng choba khai tongmani se hai se. Tini chini tamo oporadh khaikha? Tamo pap khaikha chwng? 1947 o Instrument of Accession chwng sign khaio. 1949 o Merger Agreement sign khaio. Kintu Merger Agreement sign khaimani pore chwng a time o chini raja thwimani pore Maharani Kanchan Prabha Devi merge agreement sign khaima pore tini prai 75, 76, 77 bosor hai wngkha. Tini bo chini rights kunu manya kho. Chini nijini hao, nijini borok, nijini omtai thwi kwlaima jaga, bhasano pojonto tamo lipi bai sinai odhikar rwjakya. Belai khe dukhu nango. Chini kanmung o risa rokno chwng tini kanwi tongo. Obono pojonto se bengnaijagwi pasra rok hwnwi sajakmani chwng khwnao. Kintu chwng soijo khai tongo. Chini Tiprasa rok officer wngjak SDM rokno pojonto se office o thangwi kogwi bwtharjago. Kintu chwng kunu tabukbo bichar manya. Jora jora o ang uanao, dukhu nango. Lahari Debbarma bukhukjwk thwikha. Ek din, dui din candle phwnang laiwi Agartala ni Astabal ni simi mwktwi khiklai kaplaikha. Kubuni dino chwng pogwi thango. Robi Liton 2012 o Jirania bazaro bwtharjago buwi. Koyek din dukhu nanglaikha. Kintu pogwi thango. Parmeswar Reang Gondosoro bwtharjakha, koyek din dukhu nanglaikha, pogwi thango. Takhuk Biswajit Debbarma sal kwthang kwthang office ni phirok jamani, bwsa bwtwi bai malainani bagwi, nukhung bai mai phaisa chailainani bagwi lama kasui bwtharjakha. Koyek din dukhu nangkha chwng, pogwi thango. Khe tini judi chwng obo hai khe pogwi thangkhai, tini Biswajit Debbarmani nukhung kapjak, khwna ani nukhung bo wngnai, nongni nukhung wngnai, chini jotoni nukhung wngnai. Aboni bagwino thansa khe choba khaiwi jotto borok tini jotto jagano thansa wngwi chwng choba ma khlainai. Tini obo se chini kok hai se. Je jagao itihaso bare bare bul khai phaikha, somoi chini kwrwi, somoi chwngno permit khaiya, bwskangni salo judino tai waisa bul khaikha hwnkhe ses wngnai. Chwng khwnao agi hamya sajakmani koikha. Chini dadu bura song, chini bato songrok chuwak botolsa bai jagano ri rw rok hwnwi chini nana songrok chwngno bujogo. Rang kisa manma bai chuwak pheka hwnkhe jaga buino bagwi rwo hwnwi chwng abo hai kok khwnao. Kintu nai naidi, 1953, 1957 rogo rangchakni sujug chwng manmani. I Tripura ha rangchak hai khe chwngwi Mizoram ni Aizawl hai khe, Nagaland ni Kohima hai khe, Arunachal Pradesh ni Itanagar hai khe, Assam ni Dispur hai khe Tripura rajyo chwngnani tongmani. Kintu tamo wngkha, 1953, 57 ni kwcharo Bharat ni Home Minister tei Prime Minister Jawaharlal Nehru i rajyo o phaikha. Tamo nukha Bangladesh jehetu border chwng 856 kilometer border chwng share khai tongo Bangladesh bai border. O border ni borok ayang nani borok phaimang phaimang Tripura rajyo o Tiprasa rok nirmul wngwi thang sinai, kwma sinai. Aboni bagwi Home Minister sakha, o jorao prai 5 lakh Bangladesh ni phainai borok rokno kubuni rajyo o phapha norok sewi twlangdi. Haiya khe Tiprasa ni bobisot ondhokaro thangnai, norok salsa komornai. Sei time o tam sajakha, chini sorgiyo Dasarath Debbarma sir, belai khe leader kotor, jotto Tiprasa bono hamjago. Bono porjonto bandiwi brainwash khai sajakha, Dasarath babu, nono prochar khai thwngnani nai tongo Bharat Sarkar. 5 lokho jodi Bangladesh ni phainai rokno Tripura rajyo ni norwi Madhya Pradesh o hokangkai CPM khainai chwng hari sinai. Karon a 5 lakh hojaknai rok jotono CPIM ni voters, CPM no vote rwna hinwi chongjak mamang si. Aboni bagwi nwng nini sara Tripura ni Tiprasa rokno thansa khaiwi borokno naraknani bagwi bebosta ma khainai. Dasarath sir buji langliya. A time o buji langliya bo. Tamo sakha jotto Tiprasa rokno ek khaiwi bidesi rokno hama bagnai. Udbasto bagamon chai. Ha kwrwi rokno hama bagnai. Ano khoroksa Mandaini chini khoroksa VC ni chairman Asigorni. Bo suru se a time o ma swipu. Udbasto agamon chai hinwi bo khe kisa pora lekha a time o gwnang. Borok pillar rogo ma swiyo hinwi ano sahoro. Abo hai khlaijak kha. Tini abo hai wngmani bagwi lokho lokho Bangladesh ni borok phaikha. Last thwinani digi, jephuru Dasarath Debbarma sir, bono bo chwng borom khaio, respect khaio bini uansukmungno. Bo Sri Lanka, Bangladesh ni borok rok bai tatal fajil khwijagwi bini Tiprasa, chini Tiprasa songkoto khiklaijak kha. Bo last digi Gonomukti Porishod tongtwtwino, CPIM khlai tongtwtwino, jotto chini Tiprasa neta rokno thansa khai kaisa bisingni kok salangkha bo. Nok bisingo nok ma tangsinai. Nok bisingo nok tangya khai Tiprasa rok salsa komor sinai, ses khlaijak sinai. A nok bisingo nok no rajyoni bisingo tei kaisa Tiprasa rokni bagwi boundary hama khasinai. Aboni bagwi 1967 o Tripura Upojati Jubok Somiti hinwi khlaijakha. Joy Kumar Reang, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Harinath Debbarma, Bijoy Rangkhol sir, Roti Mohan sir songni netritwe sara Tripura o bwrwi rokni bo tongo Nari Bahini. Nari Bahini rok borok andolon khaima bai jottono thansa wngwi Tripura rajyo o nok bisingo nok mankha, a nok bisingo nok no Tripura Tribal Area Autonomous District Council 7132.56 square kilometer. Tini o nok bisingo je nok tangmani chwng, a nok bisingni nokno swbainani bagwi BJP sorkar kubuni dopharok soryonto chalogwi ADC ke dokhol korte hobe. Sudu bukhuk baiya, swimungo bo tini bongni koimung bwlaio already swi rwkha. Tini chwng uansuk di, itihaso bar bar, bar bar, bar bar bul khaikha, o mwtai bo chwngno tai jora rwglak, jodi soi taimo kha siya hwnkhe. O jora suru se chwng party khaio hwnwi, BJP khaio hwnwi, hani odhikar no pogwi, dophani odhikar no pogwi, nini borok ni injustice no pogwi, borok no logi rwi tong kha hwnkhe, nini ha kwma phuru jotto chwng wa mochomwi kap phano, a jora tai kiphilwi phaiya. Jora waisa no chini phaio. Abono o jorao bubagra kwthang tongsak, swmai tangwi jotto borok chwng bachawi ma himlainai. Tai je BJP, je BJP chini para para o habwi ADC no dokhol khaina hwnwi sanai rokno, borokno sudu matro norokni bwkhani simi ta nordi, para para ni bo borokno chwng norwi ma honai. Karon BJP ni uansukmani hwnkhe Tiprasa ni bagwi virus. Virus no thik somoyo norya khai, a virus teibo kwsa kotor khaio. Puila noni yago kwsa wngnai, bwsago hapnai, bokhorogo hapnai, sara soriro hapkha hwnkhe chini sorir sarsa thwiwi ma thangnai. Aboni bagwi BJP ni uansukmung, BJP ni chinta dharona, BJP ni je dabi, abo Tiprasa ni bagwi virus. O virus no jotto Tiprasa thansa wngwi bithi bai ma nornai. A bithi hwnkhe chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya Debbarmani uansukmung. Tini aboni bagwino.